Hey mngam, kuyabonakala ukuthi ngisacasaca akangadi vele kahle. Kuko konke lokhu ufuna kungithathela yonke into yami lenginayo. Hey baba, mina ngivala lokuthi imali okade ngasokukhetha ukhethana. Kanina bekangagcini kumele ashade la khaya. Hey, awadi mngam, lento leni ngiphathe kabi kakhulu. Sacasaca lo ufuna yonke into ibe kuye. Kwanawe icobo yini ngathi sotagcina sakuthatha mngam? Ini yona? Athathe bani? Baba. Phela mina ngisiye lo mfatana wakhe lamgcaba. Angibhenga mina baba. Hawu mnakethu, wasuyamiyekela phela atseliwe. Hawu mnakethu, angimiyekela. Ngakutshela muzali susetha ucabanga. Hawu bhuti, nengosana phela yamangala nje ukuthi nguwe uniform batani. Hawu. Kahle mfaniphe. Inkosana yavele yabona nje nothawu, nasikujana sokhulile. Kepha ke inkosana, angijabulanga kakhulu emshadweni. Kudla ngihamba ngakakuthola. Ngemqombothi angitholanga. Kwentekalani kanti lapha emshadweni inkosana? Phela bahleki. Kanti kwenze njani mnakethu? Udliwa yini? Khuluma nkosana. Hey. Banakethu. Ngisekujuleni. Ngijule kakhulu ngemcabanga. Kwende njani? Hey. Khumbula kahle. Ngalanga lemshado. Babe akhombana nababa lomkhulu emehlweni. Ungakuthini into leyo yini ungayisola wena tuka lo? Baba ngisawuthi ungifihlela induku emcubeni. Sikujani? Angikho kahle. Yebo umshado ngashada demansi ngamthanda. Nanyalo futhi sonke samthanda. Kepha ke angikhululeki neze enhlitweni. Kuthi baba yini angifihlela yona. Kepha ke ngidakuthola. Laba ngifihlele kona banamanga. Khuleka nkosana. Konke kuhamba kulunga. Kude lokungedluli kulomhlaba. Sonke simo siyendlula nkosana. Usasho nje mnakethu. Uyathi ngivile phela ngandlebenye nje ukuthi wona lokwemfana lokwamashaya enkwela kuke kwakhokha ligama lahlalaphi. Ha! Igama lahlalaphi? Ngiyakutshela mnakethu. Anemphala kuyeyana le. Hayi ngiyethemba nje ukuthi solo kusathobile ngoba naku ngake kukhombisa ukuthi sekuyathosa. Ndakubamba mina. Khuleka mfanipela ngikhona. Baba wangishiyela sagila nginaso. Ngasilanzanyana ekhaya. Goluleka mnakethu. Mfempela, angeke kube kanje. Ngede kube kanje. Sike bafana basigibele enhloko. Sikujani? Nkosana. Ikhala kulunge. Namele kuliwe sekutawuliwa nyalo. Nkosana. Siphufumele emakhala la seliyashona. Ngeke kulunge, ngeke. Bosombona nje lo sibhakuza satsabukisa. Temaqiniso umntwana kethu. Kodwa uyenta njani nje into le nje? Emva kwayo yonke into esenkwendele yona. Zavukile. Kubeke ngabe sihamba siyofuna sibhakuza. Ithuba lakho lokuthi umdududekelele. Hawu mngani. Ufuna naye afike kimatongkhalela sekathi sabukile umntwana kethu. Kodwa uyenta njani into le nje? Emva kwayo yonke into lesenkwendele yona. Angisifuni ke mina stethem ngiyaqolisa. Wadatsabtsaba. Asisikhohle indzaba yasibhakuza bangani. Asihambe siye bayimakashuka. Sithi sefuna nilo temagwini. Phela sacasa kayi ukuxolisa bangani. Mngani yathi uqinisile. Vele masingayikuye ngiba notasisita ngaphandle kwakho ngoba nguyedwa lo sisitayo. Asihambeni manje nje bangani. Obumuswa lona. Sela mhlalentwa. Yesigici nadla kubi. Emkhapheni. Sesinemfati ke la khaya. Kutomela sinimhloniphe nimne isigaba sakhe. Ngiyevakala mama emkhapheni. Hey, ebafana, ngabe nisahamba. Yedla ku, ngikhala ngetimbuti tami ukuthi tiyaphela kanti icetswa nguwe. Cha kusenjalo baba emkhapheni. Kunjani? Ngoba kube angekho sigici ngabe wayidlala imputi. Cha baba emkhapheni bekungeke.
Yeski, awulethena ngumboyi wami athi okusho nomuntu uthi kucethelani bhuti Tama. Cha ngingachaza baba Mkhapheni. Khuluma mfana. Sakhula baba Mkhapheni thina namalume vele etimbuti besiphila ngathi bese kungumthetho wasekhaya nje ukuthi uma lithi lingashona sivele swiseyini. Lokwaba buhlungu nje ukuthi wasemalume yangishiya emhlabeni baba Mkhapheni. Manje mfana kusho ukuthi idlale Tama timbuti. Bambe sidawula imali yona. Zinhlentangami sungasuqominte nje ngenxa yemali usungasuqomeleni Bezindlela ungithusa nje kwento enjani? Hey, hlala. Ngifuna ngimashaya inkwela lena ekhaya ukuthi ndamcezelela mayelana nalendzaba yakhe yakucala. Udangiseka ukuthi usheshise. Hayi noma athi emehlama akaboni kahle mina kethu. Uveze indlebe lo. Ungabe uthuyela mashaya inkela lapha kuhlalaphi? Nako-ke phela mnakethu akukwati ukuthi hlalaphi angema nafeza indlebe endzaweni letikhwacele. Hawu mnakethu kuyeyala lokwa kuyeyala mina sekubhense. Hayi ngeke mina tashaya ngimi nomuntu ashaya nguwe. Sobabili mnakethu sibone sobabili asivele siye khona. Kulungile mnakethu asaba. Hey, hlalaphi. Inhlitiyo yamashaya inkwela ayikutholi kuphumula. Namhla-ke itakuthola kuphumula. Angiboni hlalaphi ngoba yonke indzawo lasihamba khona namashaya inkwela ngihlalaphi. Usekhaya ngihlalaphi. Sisetinkomeni ngihlalaphi. Usite ungitshelela ukuthi akahamba ayofuna etinye tintombi. Ndawutama kwendlulisa lo. Yeyona mfana. Ungabe usabaleka mnakethu, ungabe usabaleka. Hawu, sokwente njani manje? Baleka, ngumgiliji ke lo akadlali. Hawu ukhululeka. Ngeke kungende lutho lokwamfanyana lo. Ngambhala, ngiyethelela. Kubitha wena mnakethu emfanyana. Akubantu. Ngiyethelela mnakethu lokho. Akubantu. Akubantu mnakethu, akubantu. Akubantu mnakethu, akubantu. Hlala wewe, uyangishayela. Zinhlentangami sungasuqominte nje ngenxa yemali usungasuqomeleni Hawuceliwe, ngiva bathi bokhona emshadweni futhi bekabi. Hawu bengahlala njani mngani ngingayi bengiyile. Ngamangala vumile into lebendala emshadweni. Hawu, evumile. Awusho kwase wentala ngoma wathi wasilandela. Kwabe sekugula mama emngani kwakumele ngiphuthume ngapha ngasekhaya noma ngisesibhedlela. Hayi cha kodwa bekumnanzi bangani. Bekumnanzi. Nawo-ke nasibhakuza sekakhalela temaqiniso. Unemanga mngani? Hawu, nami ngiyafisa uba isipidi lesinje yasemaqiniso. Hawu mngani mina bengingavele ngibashiye babukana bodwa emehlweni lapha. Hawu, Vumile, nayi asigica. Hey, asambe sebentile tasikhanze endleleni Vumile. Macele kunjani sithanga sami? Ngiyaphila sigica njani wena? Ngiyaphila mama. Angathi ukuthi ngiqale kuphi kodwa nje ngicela kuqala phansi mama. Ngisongoku ngafika la ndzaweni yakusangokwana. Etintombini nguwe nje lo wajabulisa yami inhlitiyo mama. Hawu sigici lamagama lamnandi wathathaphi. Angathi namaka kodwa nje ngibathe ngihleli lapha esangweni ayikuyala. Uthi njani tekutawubona wena? Phela wena inhlitiyo yami uyishaya inkulungwane letilishumi mama. Ngiyabonga Mfulini, lamagama lamnandi kanjena bengingakawagathi kuwe. Kulungile Themba. Who knew all the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking. Hey, vele bahleke mnakethu akubongele phela. Hawu mfana phela, yini oyibonga kangaka? Hawu mnakethu ngisokona phela kukhula, buka nje namhla ngihamba naye emalokatane wakethu. Awukhululeka mnakethu, ukujabula kwami nami. Kodwa ke lokungivisa buhlungu mnakethu, ngiyiko phela uthi angeke ngisakubona le madlelweni. Mfana phela, khululeka, akapheli lutho. Ndahle nginhlola nani khona ngale emadlelweni. Ngilokuhle lokho ke mnakethu. Hayi sichubeke mnakethu. Hayibo. Mfana phela, longathi inkomo lebhonsako, ibhonsa ngakuphi mnakethu? Awugijima ubuye ngale mnakethu ngabe ngiphelele tonke tingadle tidlele emabele bantu. Kulungile mnakethu. Hayi mfana phela siwendani manje. Sandwa sami sengwaye, kunjani manje? Ngiyaphila Mkhapheni. Ngiyaphila nami. Ngale jasi ngiyacosha leli. Angibengelihambe kube ngathana impilo hlola ingoma. Sandwa sami, awusho vena. Bosokileni wake wazindla ngemcabango wakho ukuthi umntwana singaba naye yini na? Angeke sengifikele ngulo emcabango Mkhapheni. Sengwaye. Kunendvo lendlawo ngekhathi. Ngabe yini leyo baba? Sandwa sami, itolo bengikubita ngathi emaqiniso. Kodwa ke namuhla senta kubita ngama Mkhapheni.
Awusanda sami. Kumele sale ukufaka inhlitiyo. Sengoya lobuhle lengibubonako angikholwa ukuthi ngimambala kungebami. Cha, kona omuhle ma. Ngiyabonga mkhapheni. Lengingakusho kuwe ukuthi ngakhetha. Uyabukeka sithando sami. Awu, ubonga mina. Asichubeke ngendlela. I'll die for you. Die for you. Yabona abantu abanderstand. Hey Nduna. Nduna kwangibhonya lokho bafana lapha Nduna. Hey, noma ungangibuka nalana nje, buka nalana nje. Hey, umtimba wonke ubuhlungu Nduna, ubuhlungu umtimba Nduna. Okuyekele bese endlini lo. Hawu Nduna. Baloku ngicocela kangaka wena solo uthulile, ungabe solo ukhathatha ngilenza bayade amaqiniso. Bese endlini. Ngithi ngiyeke la. Suka laphi kwami. Ayidle itishiyele Nduna. Ngithi suka laphi kwami. Fala lo. Hawu, Nkothana. Athetha kangaka kwenteke. Baba ngicela ngishiya ngithuka. Nkothana. Lalela. Ludlambe akusinto letawusebenza. Lokufanele ukwente kuphi ngimi. Mawuthatha napa fana. Bona bomaveza indlela, nabo mashaya inkwela. Uhambe niyofuna malukatana lomunye. Anengo malukatana utabathola lapha ngephandle. Uyekele kuhlala la, udlama yali ukusebentela endodana. Ngeke ize lukusika. Ngicela ukhambe mbili ke ngoba uyabona ukuthi awufuni ukungishiya ngokuthula. Nangu lo mfana. Ahambe ngeke umkami. Babe Mahashuka. Yini bantwana? Nifunani lana nini? Beside kucela licolo baba. Siyatisola ngalesakwenda futhi siyaxolisa. Yini bantwana? Angifuni ngijoyela kabi mina. Niyangiva yini? Makhosi. Niboke niyiphike lento yenu. Ngifunga kuMahashuka empeleni sawuphambana. Makhosi. Babe Mahashuka, ngani ngolo asinethe umuntu noma si? Hayi mabhambo. Vele masi. Ha, namanje nisakhuluma. Hambani la. Makhosi. Hey, ngifuna ungibhonya futhi lo bantwana. Hey. Ngifolete. Hey. Sithandwa sami. Uyathi ukuthi phela mina ngiyadifela ngawe. Mgilithi, besikuphi nje isidingo sokuthi uze ubushaya umntwana ebantu kanjena? Hey, mama, ngiphinze ngiyasho ukuthi mina ngiyadifela ngawe. Ingakho ke konke lokhu awusonzela nawe nje. Ndakugangatha mina. Kopha nawe sawenda kakhulu mfana phela. Njengoba uyathi ukuthi kude mina umuntu engake ngimbone kangcono kunawe. Ewu, sewuyangicolela phela mama. Uyathi ukuthi ngibuye ngibe nemona ngawe. Kulungile Mgilithi. Hey Makhosi, uyadinga inenkinga lana. Yini make khala ngikwephulele. Njalo mangidla kudla kuyabuya kanti futhi sekunemalanga kwenteka lokho. Angadi ukuthi yini lenkinga. Hey make. Kulikhona. Hey make, imiphumela iyabonakala. Ngibona umfana wakadlamini eswini sakho. Hayibo. Hey wena enhlizweni yami dalo. Sithandwa sami mayidululu. Sweet lami themba lami. Hey wena enhlizweni yami dalo. Sithandwa sami mayidululu. Sweet lami themba lami. Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo. Sithandwa sami mayidululu. Sweet lami themba lami. Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo. Ngifisa inhliziyo yami uyiphathe ngesandla dalo emoyeni. Bese uphendula umqondo kimi ngicabange ngawe dale. Ngifisa inhliziyo yami uyiphathe ngesandla dale emoyeni. Bese uphendula umqondo